Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta realiza serimónia tomada de pose ba estrutura kargu xefia sira hamutuk sira na'in 102. Serimónia toma pose ne'e rasik hala'o iha Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Comoro, Dili, segunda-feira, loron 4 fulan Setembru tinan ne'e. Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz, iha nia diskursu hateten, nomeasaun ida-ne'e tanba konfia sira bele halo buat hotu iha rai doben Timor-Leste. Governante ne'e agradese no apresia ba sira ne'ebé kontribui ona ba dezenvolvimentu setór agrikultura durante ne'e, no mós ba sira ne'ebé la asume kargu ona, husu atu kontinua apoia ba dezenvolvimentu nasaun ne'e. Imi sempre dehan, ne'e buat ida karik. Maibé akontese mak ne'e. I ida-ne'e ha'u sei hakerek karta ba Prezidente Komisaun Funsaun Públika, hanesan ami propoin de'it nomeia ne'e Prezidente Komisaun Funsaun Públika. I hanesan ne'e ha'u la lei ba, ne'ebé ida-ne'e karik iha lei ruma ne'ebé ke bele regula ida-ne'e ka lae. Se ita nomeia, tanba ita konfia, ita fiar katak nia bele bá halo buat ruma ba ita-nia rai. Mas depois nia lakohi fali. Lakohi ne'e, iha lei para atu haree ida-ne'e ka lae. Ne'e ida-ne'e kompeténsia husi Prezidente Komisaun nian. Ha'u mós agradese ba sira la mai, maibé ha'u agradese ohin Sekretáriu Estadu ohin iha isar da bandeira, ko'alia ona katak ami apresia, agradese ba hirak ne'ebé kontribui ona ba dezenvolvimentu setór agrikultura durante ne'e. Karik agora sira la kaer fali kargu ruma, mas ita husu atu kontinua apoiu. Tanba imi la'ós atu serví ami na'in haat, maibé serví ita-nia rai. Tuir Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Faustino Cardoso hateten, Komisaun Funsaun Públika simu proposta husi Ministériu halo averiguasaun bainhira preenxe rekizitu bele halo nomeasaun. Nian ne'ebé iha Sekretáriu Estadu tolu, ha'u kedas hosi Pekuária, Peskas no Florestas ninian, ho diresaun sira ne'ebé maka iha. Ne'ebé komisaun simu proposta mai husi Ministériu, halo averiguasaun, haree ida por ida, bainhira preenxe rekizitus, halo nomeasaun. Agora, ba sira ne'ebé maka la prontu atu asume kargu, prontu, ne'e kabe ba desizaun ninian, prosesu oinsá iha tempu oin mai ne'e ita hein hosi Ministériu Agrikultura. Klaru, depois ita sei haree husi parte kompeténsia Komisaun Funsaun Públika, to'o iha ne'ebé kona-ba kestaun la prontu atu asume kargu diresaun xefia. Enkuantu diretór sesante sira entrega relatóriu ba diretór foun, no mós halo juramentu atu asume kargu xefia sira-ne'e, ho prontu kontinua hala'o servisu hodi kumpre lei no serví povu ho di'ak. Reportajen Febriana dos Santos, Augusto Neno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.